So para sa binomial distribution, we have here the following objectives. First is how to determine if a probability experiment is a binomial experiment, how to find binomial probabilities using the binomial probability formula, how to find binomial probabilities using technology, formulas, and binomial probability table, and how to graph a binomial distribution, and how to find the mean, variance, standard deviation of a binomial probability distribution. So first muna nato diri sa binomial experiment, that is a probability experiment for which the result of each trial can be reduced to two outcomes, that is success and failure. Okay, sa again ha, sa binomial kay duha ra jud na nga outcomes, success and failure. For instance, when a basketball player attempts a free throw, he or she either makes the basket or does not. The probability of such experiment called binomial experiment. So para mas masabdan nato, na tay definition diri. So ang binomial experiment is a probability experiment that satisfy the following condition. First, the experiment is repeated for fixed number of trials where each trial is independent of the other trials. Okay? So again, kani siya kay repeated for a fixed number of trials. So example kato, mag sa basketball player, tagaan ka og three trials, di ba? Na makashoot kag bola. And then bawat trials kay independent na siya. Okay? So meaning kung mag-throw ka og bola sa ring, na lang kay duha ka possible outcomes. Yun nga, success or failure. Pag maka-shoot kag bola, di ba? Nga tagaan lang ka og trial ana. Okay? Next is the probability of success is the same for each trial. And then the random variable x counts the number of success trial. Okay? So yung random variable nato x is kung pila ra to ang success sa kanang trial. So we have here the following notations para sa ato ang binomial experiments. Ang n nato is the number of times at trial is repeated, and then yung p nato, that is the probability of success in a single trial. Ang q nato is ang failure. Na-discuss naman nato ni nga ang formula nato para sa q is 1 minus p. And then ang x nato is a random variable, represents a count of number of success and trials. So that is x equal to 0, 1, 2, 3 to n. So muna siya mo ang random variable. Okay, so i-take note niya mga symbols nato ha, kay gamiton man nato na siya. Okay, so here a simple example of binomial experiment. From a standard deck of cards, you pick a card, note whether it is a club or not, and replace the card. You repeat the experiments 5 times. So, n mo is equal to 5. Okay, 5 times naman. Okay, again, remember ha, ang standard deck of cards, 52. Diba? And then the outcome on each trial can be classified as two categories, selecting a club or selecting another. Okay, and mura man ang question. Mura man ang example rani ha, selecting a club that is a success as then kung otherwise failure jud siya. So the probability of success nato is 1/4, and then ang failure 3/4. Isa ra man kamukuha, di ba? So the random variable x represents the number of clubs selected in 5 trials. So the possible values of the random variable are 0, 1, 2, 3, 4, and 5. In instance, if x equal to 2, exactly 2 of the 5 cards are clubs and the other 3 are not clubs, then an example of experiment with x equal to 2 is shown at the left. Kanang mga nakita nimo diri sa kilid, mo na yung pasabot number of trials. So natay 5 trials. Na-mention niya diri n is equal to 5. So example lang, no? Mo na yung first trial, false.
or failure. Pag-abot sa second kay success na failure dayon, success ang ikalima, no? So meaning example lang, for instance lang ingon siya dire nga nakakuha kag duha nga club success nimo two, no? So we have now that discrete random variable is possible can be valued then listed. Example na to. Okay? So next na to, another example, identifying the and understanding the binomial experiment. Decide whether the experiment is binomial if it is specify the values of n, p, and q, and list the possible values of a random variable x. If it is not, explain why. So sa number one, a certain surgical procedure has an 85% chance of success. A doctor performs a procedure of 8 patients. So ingon daw ang kaning nga surgical is 85% chance. Nya kay ang gibuhat sa 8 patients. Random variable represents the number of success surgery. So ang answer sa number one is of course a binomial experiment. Okay? Kaya i-identify raman nimo kaning number one o number two ba kay binomial experiment ba siya or dili. Okay? So diri sa ato ang number one nga solution, binomial siya. Again, naa kay trials. Okay? Unya kay ang random variable nimo na pay number of success. N nimo is 8, di ba? So there are 8 surgeries and each surgery is independent to each other. Okay, lahi-lahi man ang process, independent. And then there are only 2 possible outcomes for each surgery, either success or failure. Okay? Also, the probability of success of each surgery is 0.85. So ang failure ani katong 1 minus success maning 0.85 percentage man na, 'di ba? Ang Q 0.15. Ang random variable nimo kay 8 ba ka buok ang imong patients. So ang answer sa number 1 is a binomial. Mura na i-determine lang kung binomial ba siya or dili. Sa number 2 naman, a jar contains 5 red marbles, 9 blue marbles, and 6 green marbles. You randomly select 3 marbles from the jar without replacement. The random variable represents the number of red marbles. Without replacement ni siya, so independent. Okay? So, sa number 2 is not a binomial because it does not satisfy all 4 conditions of binomial experiment. So again, kailangan masatisfy siya diri sa 4 conditions. Ay nimo pwede gamiton ang binomial experiment. Okay? Kaya nga naman, ang nahitabo man gud diri, each marble selection represents one trial and selecting a red marble is a success. When our first marble is selected, the probability of success is 5/20. However, the marble is not replaced. The probability of success for subsequent trials is no longer 5/20. So the trial is not independent and the probability of success is not the same for each trial. So dili ni siya binomial experiment. Okay? So next nato diri ang formula. So mo ni siya ang formula. Again, daghan kay tag formula for the midterm. Kung nakabantay mo, daghan kitag mga ating man ng mga formulas. So i-take note din ang ating formula para sa binomial. Okay? So naatay probability of x, p of x, that is n cx, meaning combination ni siya, n taken x, pagbasa na or pwede po, ncx. Ang ncx, that is just the formula of combinations. Yung na-discuss ko to sa probability, di ba natay permutation, combination, o mo na yung formula sa combination. Okay, so combination ni siya ha. P to the power of x, yung P is the success to the power of x, random variable ni siya ha. Ang x, Q to the power of n minus x. Ang Q is the failure. Ang n, number of trials.
X nimo is yung success, random variable. Okay, it's just the same kung kani imong gamiton. But you can use your calculator ha, pero mas maayo sure your solution. Dili pwede shortcut nga direct answer ya yun. Bawal siya sa ako ha. So, sure your solution. So, para masabtan nato na atay example using binomial probabilities. So, a microfracture knee surgery has a 75 chance of success on patients with a degenerative knees. The surgery is performed on 3 patients. Find the probability of the surgery being successful on exactly 2 patients. So, kung makita nimo diri na exactly 2 patients, mo na mo ang random variable. 75 is yung P. 'Di ba? 0.75 kay percent man ni. Ang 25% mo na ang failure, mo na ang Q. Ang 3 mo na imong N kay gi-performance siya 3 patients. Ang N is number of data, number of observation, number of respondents, mo man ang N, 'di ba? So, diri ang gibuhat niya is tree diagram and then nag-multiplication rule pa jud. Okay? So, ingon siya dire, surgery that is being successful on 2 patients. So, kung makita nimo dire, kung magmano-mano ka, nagmano-mano ra man taan ni using tree diagram. So, natay duha ka book success, exactly 2 patients baya, di ba? So, kaning mga 2, number of successes. So, naa kay 94, sorry, 9/64, 9/64, and kanipon, 9/64. Di ba? So, the probability of a success surgery on exactly 2 patients is 3 times 9/64. That is 0.22. 0.422. Ayan. Para naman sa binomial, kani ang gigamit lang nato method 1, tree diagram. Napod tay binomial probability formula. You can use the formula na para mas madali. Okay? So, kung sa ganito, di ba, NCX, use your calculator ha, make sure nga na may scientific calculator para mas madali. Okay? Ang N nato kay 3. So, 3 combination, ang ato ang X is 2. Okay? Kay 2 patient, ano ba yan? 2, exactly 2 patient ang successful. Then, 3 patient ba yung surgery? Di ba? 0.75 ang success, Q is failure, 0.25. Iguro mo siya i-substitute diri. Diba? Kung memorize pa niyo yung formula, P to the power of X, Q to the power of N minus 1. Ah, nakuha to siya. Sa i-check. N minus X. Ayan, tingala po ko. N minus X. Dili siya N minus 1. N minus X. So, mo ng P nimo is 3/4 to the power of 2. Mamanay mo ang X dayon 1/4 imo ang Q. Kanina himo na siyang 1 kay 3 minus 2. Okay na, sabtan siya. Dali ra kay ni, igura ka ga substitute bantaya lang jud ang mga notations kinsa si N, si P, si Q at saka si X. Then the answer is 0.422. Okay? The same gyapon dire kung imo siyang i-try ni ha. Okay? So pareha raan ni card is selected in that standard deck of cards and replaced. The experiment is repeat total of 5 times. Okay? Find the probability of selecting 3 clubs. Okay? So, kamo na po yung answer, ana. I-try lang ninyo. Practice. Okay? Mga exercises na siya. Makita na ang page dira naman tayo answer key. Okay? So, na kaya di ang 3 clubs mo na imo ang X. Standard deck of cards kay ila man na 52. Di ba? Ang N mo. Oh. Makita mo ang success or failure, ana. No? So, proceed ta. Next naman for example number 3.
So in a survey, US adults were asked to give reasons why they like texting on their cellular phones. The results are shown in the graph. 7 adults who participated in the survey are randomly selected and asked whether they like texting because it is quicker than calling. Create a binomial probability distribution for the number of adults who respond yes. Okay? So, diri, naa kay makita diri nga graph, no? Muna yung graph ha. Why do we like texting? So, ang solution ni, so sa graph, we can see that 56 adults texting because it's quicker than calling. Muna yung giingon diri sa problem. Nara diri, giingon diri. So, 56%. Mo na yung P. Ang Q ni mo, 0.44 kay 1 minus P ang formula ng Q. Kung naka-remember pa mo ha, sa proportion. So, the answer is 0.44. N ni mo 7. Kay 7 adults. Yan, sinabi niya na sa problem. Okay? Next na to dire, ang possible value of x. Okay? Natay possible value of x ha, kay 0 to 7. Actually, taas kay ni siyang solution. Muna siyang challenge. No? Taas kay siyang solution. So, ang may tabo dire, ang formula sa binomial NCX, di ba? N combination x, p the power of x, gayon q to the power of n minus x. Muna ang formula, di ba, sa binomial. Unya kay, daghan man kay tag random variable. Daghan kitang random variable, 0 to 7. So, tanan, moagi ani. So, first muna nato ang 0. Di ba, p of x ba yan na? So, first muna nato, what is the answer when the random variable is 0? So, imo na siya i-substitute diri. 7 combination 0, 0.56 to the power of 0, kaya mo na x. 0.44 to the power of 7. 7 ha, kay 7 minus 0. So, use your calculator para makuha ninyo ni siya, ma-practice ninyo. Next, para naman sa probability of 1. Random variable ni mo 1. So, NCX man 7 combination 1. So, P to the power of x, x na to 1 na siya. So, mapansin mo na yung mga changes, kanira ang nagadagan. Di ba? Nag-increase siya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Up to 7. Okay? Practice mo, ani ha? Giyon sa ni pagkuha na i-calculator. No, akong ma-advise sa inyo ha. Use scientific calculator para makuha ninyong combination ani. Dayon kani 0.56 to the power of 7, then 0.44 to the power of 1. Okay? Dayon, pagka human, nimo, i-total dayon nimo ni siya. Make sure nga ang summation ana, kung i-total nimo lahat, mo equal siya og 1, okay? Then you can say na probability distribution siya. Okay, ang gibuhat lang nato diri ha is probability distribution, binomial probability distribution. Mo na nagabuhat ta og random variable from 0 to 7. Apil jud ang 0 ana ha. 0 to 7. Okay? So the answer is 1. Kay mo man ang properties nato sa probability sa random variable, 'di ba? Kung naka-remember pa mo sa chapter 4 section 1, ang probability distribution nato is when summation is equal to 1. Kailangan 1. Kung i-total nimo ang probability ani, time p of x. Okay? So next naman is example number 4. Finding binomial probabilities. Pero kani siya is gagamit siya og technology. So muna niingon ko sa inyo, pwede mo gumamit ng calculator, open internet naman ta dire. Okay? Basta complete solution lang jud ang akuha. Okay? Pero mas maayo mano-mano na lang mo. Okay?
Pakitaon man pud nako ang solution. You can use the formula of random variable sa binomial. Gamitan na lang formula. Pwede ninyo isulat sa papel, picturean lang, basta clear lang siya ha. Pwede naman tayo insert picture or you can use Microsoft Word. Okay, daghan kay ways. Basta mapasend lang ninyo ang solution. Kahit anong files, pwede. Basta Microsoft Word, insert picture. Mora na ha, pwede ha. Grabe na jud kung mag-Excel mo, PowerPoint, no? So anyway, ang number 4, di na ako ni siya basahon ha, kay gigamit man niya technology using Minitab, no? So dili man ta mag Minitab, ang ako diri solution nato is pwede isulat sa papel kung maglisod mog encode sa laptop or cellphone or Microsoft Word, pwede jud kayo Microsoft Word kung walay erasures. And then dili siya blurry, mas klaro, pwede, no? Para dili mo mabagsak kay basahon man nako, make sure sakto ang pagka-solution. Dito, example number 5, finding binomial probabilities using formulas. Okay, so a survey indicates that 41% of women in the United States consider reading their favorite leisure time activity. You randomly select 4 US women and ask them if reading is their favorite leisure time activity. The probability that tulo ka buok i-solve. My question there, this is a question. Find the probability that exactly 2 of them respond yes, at least 2 of them respond yes, and then number 3, fewer than 2 of them respond yes. Okay? So, ang 41% muna na ako ang P. Muna ang P. Ang Q ni mo is 1 minus 0.41. So, mo na imong Q. So, mo na 0.59. P ni mo 0.41. Ang N ni mo 4. Okay? So, basa jud mo ano ha, instruction diri para dili mo mawala. Then, ang X nato 2. Para sa number 1. Question number 1 pa man ni. Kung makabantay mo, tulo ka book ang atong isolve. Ingon siya dire exactly 2 of them respond yes. So, ibig sabihin, yung exactly 2, mo na imo ang random variable nato. Ano imong X? Okay? So, ingkuran nimo siya i-substitute dire. Diba? N nato 4, N C X, ang X nato 2, P the power of X, kani ang X2, dayon Q the power of N minus 1. So, N minus X. Ang N nimo kay 4 minus 2, 2 gyapon. So, use your calculator ha, kani madali ra kay nakuhaon pag naamoy scientific calculator. Practice jud mo ani ha. Make sure nga makuha ninyo ni 0.351. Automatic jud ni siya. Basta na may solution, then answer dayon. Okay? So, ang answer for number 1, 0.351. Para naman sa number 2, ingon siya at least 2 of them respond yes. Okay? So, pag ibig sabihin ng at least 2, okay? Ang apil ana, probability of 2, probability of 3, o probability of 4. 4 na taman, kaya ang n man nato 4. So, hanggang 4 lang. Hindi ka na pwede lumagpas ng 5, 6, grabe na jud. Tanawa po, di mo pila ka buok imong n. N mo is 4. No? So pag sinabing at least 2, dili siya less than ha, greater than ang inequality anang at least 2. So ang mahitabo ana ang at least 2 apil ang, di ba ang random variable ana kay naa sa 1 ay 0, 1, 2, 3, 4. Mao na siya ang random variable ana sa n is equal to 4. Unya kay at least 2, so ang at least 2 ana imong kuhaon 2, 3 ug 4. Mo na makakita kag p of x. P of 2, P of 3, o P of 4. At least 2 will respond yes na subtansya. Okay? So, dire, muna imong isolve. Medyo challenge siya kay tuloy imong isolve. Tatlong binomial. Okay?
So first na to is n, di ba? 4 na to n cx 2. N is equal to 2 ha. So ang x na to 2. So nakuha naman, mo ni siya ganina. Di ba? N is equal to 3. So n cx 4 combination 3. P the power of x. Q to the power of n minus x. Di ba? Ang n na to is 4 minus 3. 3 naman ang atong x dire. So 0.1626. Next naman para sa 4. So meaning ang x ni mo 4. Okay? So 4 combination 4, ang p to the power of 4 and then q to the power of 0. Kay 4 minus 4 naman siya. Nakapalo siya. So your answer is 0.028258. And then, igura na yun mo sila i-add. Kani, pag nakuha ani mo, i-add ni mo. Ano yung pasabot ani ha? Probability of at least 2 mo nang greater than. Mo na yung pasabot. No? So meaning, ang x ni mo greater than or equal to 2. So, ang igura ni mo i-add. P of 2, P of 3, P of 4. So, i-add ni mo tanan 0.542. Pag sinabi namang pure, para naman sa number 2 yan ha. Pag number 3, fewer than 2. So, ano yung mga random variable kani nga problem ha? Sa kani nga problem mo ni ang mga random variable 0, 1, 2, 3, 4. Taman rag 4 ha kay tanawon man nimo pilay mong n. Mo na mag-matter siya sa kanang random variable. So fewer than 2. Okay? So sa may pasabot sa fewer than 2 kung tanawon nimo kay 0 of 1 ra. So kung balik ta diri ang imong kuhaon ra nga random variable kay 0 of 1 kay fewer than 2. So ilabot ang 2. Okay? So iguro na dahil mo siya i-substitute, no? Ang kuha ni mga probability kay ang P of 0 at saka ang P of 1 nakuha. So P of 0 nimo, so ang x nimo 0, di ba? So may tabo mo ni ang n cx. So 4 combination 0, P to the power of 0 kay mo man mo ang x dayon q to the power of n minus x. Yung x na to 0. So, 4 ang iyang exponent. Use your calculator ha. Diretso na ni siya dapat. Para naman sa 1, x ni mo kay 1. Okay? So, 4 combination 1, p to the power of x dayon q to the power of n minus x. So, 3 ang answer. Okay, 4 minus 1. Diba? 0.3368. Then, i-add na mo ni. Yung nakuha ni mo nga duha ka book result, i-add mo na siya, and that's the final answer. Medyo challenge good siya, no? Taas kay sa solution alangan kay tulo ka ba questions man, no? So the same gyapon diri. Do it yourself. So you have to practice ha. Tagalan lang ta mong hint, ang pini mo ni siya. Basta makita ka nga percentage, mo na siya. Kimo man ang success. 0.21. Ang Q, o isob ang Q, complement ra na 1 minus 0.21 ra na. Ang N nimo nara 5. Okay? So ibig sabihin yung random variable nimo ani kay naara sa 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kay mag-matter man na siya pila imong N ang random sample nimo, di ba? Nara sa 1, 2, 3, 4, 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Muna imong random variable. Dayon, pag abot na dayon sa first question, exactly 2. So, sa 2 lang ka mo solve. P of 2. Probability of 2. Muna mo ansiran. At least 2, 2, 3, 4, 5. Then fewer than 2, 0 of 1. Mura na imong kwaon. Okay? So, di na kay kumuspon feed ani ha. You have to practice jud. No? Nya, mat major ba ta. So, muna siyang challenge. Okay? Next naman, ang example number 6. Finding binomial probability using table. So,
Kani siya gagamit lang tag table, okay? Sendan ta mong copy ani or kung maglisod mong pangita ay mo kabalaka nara diri. Table 2 in Appendix B. So scroll down nyo tong PDF kaninga libro daghan kay formulas na sa ubos ani mga tables, okay? About 10% of workers 16 years and over in the United States commute to their jobs by carpooling. And then you randomly select 8 workers. So muna mo, N. What is the probability, the exact 4 of, so ang X nimo is 4, kay exact man siya. Wala man siyang sinabing greater than, less than, at least, at most, fewer than, wala namang sinabi. So automatic equal ang gamiton. Yung exactly. Okay? Kanimang good siya, gamiton natin nato ang table. Okay, basi ma-confuse asa ni siya gipangkuha. Nara na sa Appendix B. Scroll down niyo lang tong libro na to, kita nimo ang mga appendices na makita na binomial, daghan kay na siya, Poisson, geometry. Okay? So diri naa naman tayo 0.1 mo nimong success. Kunya ang n nimo kay 4. So naa ka sa 0.05 0.005 pag-locate ana, okay? Kanang probability. Okay? So, your interpretation, mala. Dali na kayo, table raman eh. Your probability that exactly 4 of 8 workers carpool to work is 0.005. Then kani, since less than man siya sa 0.05, this can be considered as an unusual event. Okay? So, na tayo table ha. Kangitaan mo na yung task. I-practice po mo nga, i-explore po din nga libro, makita ra na Appendix B. Okay? Next, graphing binomial distribution. So in section 4-4.1, you learn how to graph discrete probability distribution. Because binomial distribution is a discrete probability distribution, you can use the same process. Okay? Again, yung sa chapter 4, section 1, na-discuss na yung discrete. Di ba? Merong dalawang probability distribution, discrete saka continuous. So, ang binomial na belong na siya sa discrete. Okay? So, graphing a binomial distribution, we have an example number 7, 60% of households in the United States own a video game console. You randomly select 6 households and ask them if they own a video game console. Construct probability distribution for the random variable x and then graph the distribution. So sabta niha na siya gi-mention nga 60%. So ang 60% nimo mo na ang P. Then 40% nimo ang Q. Di ba? Dayon, sa pa yung giingon niya dire, 6 households. So mo N, di ba? And then wala may giingon sa ang random variable. So mo na imong task. You have to construct that para maka-create ka graph. Okay? So, dili ka tan-aw sa number of households nimo, 6. So, automatic yung random variable nimo is naa sa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mo nimong random variable. Na-discuss naman gud ng random variable sa chapter 4, section 1. Okay? Mo nang tanawon nimo pila imong sample para maka-create kag random variable. Mo na siya. So, mo na makita nimo diri ang random variable. Okay? Unya kay giunsa man ipag-solve ang P of x, o di follow jud kag binomial for a binomial probability distribution formula. Okay? So yang pasabot ana taas kini siyang solution kani kay gi-shortcut ka na. So probability of 0 pareha tong gibuhat nato ganina, yun sa ni pagkuha ang 0.004, di ba NCX, ang n nato 6, 0 ang x, 0.6 to the power of x nimo 0, dayon ang
failure 0.4 to the power of 6. Mo na answer 0.004. Next is probability of 1. Na-gets ni siya? So NCX man eh. So 6 combination 1. Kaya ang x na to kay 1 na. 0.6 to the power of 1. Again, gabuhat ang graph ha. Dayon 0.4 to the power of 5. The same gyapon ng process hantod nga makuha ninyo ni tanan. Okay? So kamo na sa P of 0 ay P of ako na sa P of 0, P of 1. The same gyapon P of 2, P of 3, P of 4, P of 5, P of 6. Sa P of 6, ora gyapon ang x lang nimo kay 6, di ba? 6 combination 6, 0.6 to the power of 6, di ba? Dayon 0.4 to the power of 0. Nakuha kay 6 minus 6 naman na. Okay? So inato ra nakuha siya sa discussion nato. Pag nakuha na nimo ni, i-graph na lang dayon nimo using histogram. Okay, na-discuss naman ako ni siya last topic ng nato. Gamito lang na dayon mo og histogram. Pwede ka gumamit ng Microsoft Excel. I-Excel lang na nimo na pwede ra pod. No? Basta ang x-axis nimo is kani. Automatic jud na ha, then ang y-axis here yung p of x. Okay? Muna siya ang purpose sa histogram. Kung makita nimo sa histogram, ang ginatanaw manggod na niya kung normally distributed ba siya or muporma ba siya bell shape. Okay? So, masabtan na ninyo ng mga next chapter pa. Okay? Pero kani, makita nimo diri is, in the histogram, you can see that it would be unusual if none, only one, or all of six of the household own video game console because of the low probabilities. Okay? So again, ang ibuhat lang nato dire is nag-construct ta og probability distribution using histogram. Okay, na sabta ni siya, mag-graph og binomial ha, inanion. Diba? Kasi di ka walo mo graph, dapat practice jud mo ani. Okay? Sige, next. Dito sa mean, variance, and standard deviation of a binomial. So we have here the population parameters of a binomial distribution. So we have first the mean. Okay, kung naka-remember pa mo, population niya, population mean is equal to NP. Ano yung N? Number of data, number of respondents. Okay, ang P is yung success. Diba? So i-memorize niya, i-familiarize, or kung na mo yung notebook, isulat ang tanang mga formulas. Ang variance, sigma square, population ni siya, population variance, NPQ ang formula. For the standard deviation, square root lang. NPQ. Okay? So next nato dire, example, in Pittsburgh, Pennsylvania, about 56% of the days in the year are cloudy. Find the mean, variance, and standard deviation of the number of cloudy days during the month of June. Interpret the results and determine any unusual values. So, dali ra siya actually. Kay, nga naman, o tanawan lang gud formula ng mean NP. Yang 56 mo na imong P, 0.56. Kanya, pila man ka days ang month of June. So, 30. No? So, mo ng 30 times 0.56. The answer is 16.8. Okay? Na naman dire ang Q. Gibutangan na ng Q dira. Kay 1 minus 0.56. Okay? Mo na imong Q. Okay? So, 0.44. Okay? Para masolve na to ang variance. The variance is NPQ. So, ang answer ani kay 0.56, okay, times yung N na to 30, okay, times yung Q na to 0.44.
So the answer is 7.4. Pag nakuha mo na tong variance, if you still remember, square root lang nasa variance is yung standard deviation. So 2.7. So yun, that's the answer. Mean, variance, standard deviation. So yun na kayo na. Okay, basi malimot na sa dang formula sa mean, variance, standard deviation ng binomial distribution. Okay? The same gyapon diri. No, try it yourself. Number 8. Mo ni mong P, di ba? Ang P na to, 0.44. Di ba? Dayon, ang question diri, pila man ang days sa May. O di, iguro nimo i-check ang calendar, pila din yung sa May. Di ba? So, namahulog siya og 31 days. Di ba? Sa May. So, iguro nimo i-multiply. 0.44 times 31. That's your mean. Kamo na mo practice para sa variance of standard deviation. Kaya ra kay na ninyo. Yun na kayo siya lisod. Ayun. So, we're done. No, para sa ato ang discussion. Again, as I said, balik-balik lang ni nga reminders, ang mga assignment, quiz, and exam, dili na kumukuha sa mga exercises nila. Yahay na kay Jud mo, no? Ang kulang na lang kay show your solution na lang, Jud. No? So, mo na akong ingon, practice jud ig solve ha, kay dili ra basta yun ang binomial. Kung dili mo practice og solve ani, kay more on problem solving jud siya, critical thinking.